Alat dengkur yang satu ini bentuknya sangat unik sekali, terbuat dari bahan karet yang sangat lentur guys. Alat ini juga dilengkapi dengan tempat penyimpanan yang berbentuk kerang. Wow, lucu sekali tempat penyimpanannya. Terdapat sebuah kaca. Alat ini sangat efektif sekali untuk mengurangi dengkuran karena menjaga jalan napas secara alami dan membuat pernapasan menjadi lebih bersih. Cara menggunakan alat ini sangat mudah sekali. Masukkan kedua ujung dari alat ini ke dalam lubang hidung dengan menggunakan kaca yang ada di tempat penyimpanannya. Ketika alatnya sudah terpasang, pernapasan dirasakan sangat lega sekali. Aliran oksigen yang masuk sangat lancar, membuat hidup pun tidak mendengkur. Alat yang sangat unik sekali.